uthi kufana nani? Serious? Alingikhola? Oh. Hayi. Serious, awuthi kufana nani? Kade ngihamba mini ngadlula eduze kwama-office e-EFF. Bekune sign emnyango ethi join EFF now. Kodwa bekhiwe. Ngicela ngakwazanga. So ya ikhathe inzima lezi. Zikho ikhathe inzima njengalezi. Uma wena uthi ikhona ziphi. Zikho ikhathe inzima njengalezi. La khona uma uphuma engini uhamba udriver fithi traffic kwi-fast lane kuze kuqhamuka umuntu kwi-slow lane athi hey awujahile yini uthena ngijahile athi ngena phela akufaka kwi-slow lane nawe ubonze yahamba i-slow lane bekuyaphi ku-fast lane. But ikhathe inzima everywhere, even crime inyukile. Wengicabanga ukuthi umuya eSwaziland uzofica kuthiwa tiki tiki titi. Ayikho leyo nto. Akho tiki tiki titi lapha. I-crime i-high nakhona. Umuntu ukubamba ifoni ngelanguage esoft kunawo wonke. Let's say iPhone and I'm